Käes on suuri tähtispäev. Meistrivõistlused Eesti ujumises 2010 alaga on tegeletud küll juba aastaid, aga eks ta otsib veel oma õiget nime. Täna on finaal. Finaali on jõudnud 4 vapraimat. Pingelistest poolfinaalidest rohkem edasi jõudnud ei ole. Suve läbi on toimunud tihe eelvõistluste sõel ja ega võistelda sel alal küll väga tihedalt ei kannatagi. Ago Pärnust. Isiklik rekord 5.35.14 on küll selgelt kõige nõrgem, aga tema sooritus poolfinaalis oli muljetavaldav. Märt Räplast sel hooajal väga stabiilne, ujunud ikka sinna 3 minuti kanti, isiklik rekordi 3.00.00. Ja siis Ott Tartus, tuleviku lootus, noorim osaleja, aga teinud juunioride seast kõva tõusu just sellel hooajal. Isiklik rekord on alla 5 minuti, aga tema sooritused on iga võistlusega paranenud. Indrek Tapalt, kes siis veel kui mitte Indrek Tapalt, tõeline gigant sellisel nõudlikul alal. Ainuke eestlane, kes saanud tulemuse alla minuti. Aga need varasemad tulemused ei maksa täna mitte midagi. Rahvas elab oma sangaritele maruliselt kaasa. Võistlejad siirduvad stardipakkudele. Ago, võiks öelda, et on selle võistluse must hobune. Ja muidugi suur favoriit on ikkagi Indrek Tapalt. Maailmarekordid siin täna võib-olla tõesti ei sünni, aga Eesti rekord 12.14 on üle paljude aastate reaalselt ohus. Kui ei juhtu superüllatust, siis peaks ju Indrek Tapalt selle võidu siit võtma. Aga mis ajaga? See on täna suur küsimus. Õhus on pinget, õhus on elektrit, võiks isegi öelda. Kaalul on, oi kui palju, kaalul on rohkem kui elu. Võistlejate traditsioonilised stardieelsed rituaalid ja nüüd rahvas hoiab hinge kinni, saal hoiab hinge kinni, kogu rahvas hoiab hinge kinni. Stardisignaal on antud. Alanud on võistluse esimene etap, mis kuulub selle ala juurde Eesti ujumise juurde. Ära tuleb juua 0,5 liitrit viina. Stiilipunkte siin koguda ei ole vaja. Tähtis on tempo ja enne kõike muidugi mahud, mahud ja veel kord mahud. Ott, muide, kui huvita fakt väljaspool seda kuningliku ala Eesti ujumist on tegu täis karsklasega. Ütlesin küll, et stiilipunktid siin ei loe, aga soliidsust säilitades ka sellel raskel hetkel näete Märti. Ja siin, millises tempos liigub Ago? Hapukurk, ainus lubatud abivahend. Kohtunikud on sellega hoolega üle vaadanud, et sinna ei oleks pistetud midagi, mis võiks võistlejaid aidata. Ja siin on näha, et võistlejad on üha rohkem teiseks etapiks distantsiks valmis. Märt, Ago, raske, on raske, aga nüüd tuleb meeste tahtejõud mängu. Otil, veel raskem, aga ka tema on distantsiks valmis. Mehed lähevad stardipukkidele, tuleb fikseerida stardiasend ja see on võistluse üks raskemaid momente. Võiks öelda, see ongi kogu jõukatsumise üks võtmehetki. Paljud, väga paljud on pidanud alla vanduma just selles faasis, aga nemad ei ole ka finaalis. Siin on ju 4 kõige kangemat, aga ka neil on raskusi. Kus on pukk? Kuhu minna? Ei ole kätes seda jõudu, ei ole jalgadeski. Aga tuleb minna. Kas nüüd on kõik kohtunikule meelepärane? Kas võistlejad on stardiasendi kätte saanud? Jah! Kõlas vahe stardisignaal. Väike hetk peataolekut, aga juba favoriit kogub ennast ja asub teile võidu suunas. Ago samal ajal stardipukilt lahkumata on mees põrrandal ja see jäi tema viimaseks stardiks. Võistlus aga kestab. Märt, kokkupuutel veega. Uppus tema. Võibolla isegi enne. Indrek, suur meister, on startinud väga võimsalt. Tõsi küll, suund ei ole päris see, mis ta olema peaks, aga see ei kahanda tema soorituse väärtus, soorituses ära. Taamal on näha, et üllatuslikult on rajal veel Ott Tartust, kes ujub koera. Aga kuidas? Samal ajal publik elab kaasa ja mida me näeme? Indrekul on ilmselgeid raskusi ja ruudulik kohtuniku käes näitab võistluse enneaegset lõppu. Ott on võitnud, on uus meister puhtalt sellega, et pidas lõpuni vastu. Rahvas on hullumas. Ei ole kedagi, keda see draama ei jätaks ükskõikseks. Milline üllatus, millised emotsioonid. Siin ei ole vaja enam ennast tagasi hoida. Ja Ott paneb hinge alla veel 0,5 liitrit viina. See on juba traditsiooniline võiduviin. Ja mida teeb Ott? Kuhu läheb Ott? Veel võimas ja uue meistri väärline võidukarje. Milline ootamatu pööre tänastes sündmustes. Ott turmab välja, külma kätte, lumme, ei, autosse. No kuhu nüüd, Ott, kuhu ometi? Aga mida teeb Ott? Ott näitab, et suudab veel kiirendadagi liikudes ainult temale, ainult Ottile Tartust. Mõistetaval trajektori läks igavel ole oma tee. Aga nii siis nüüd. Jah, see on lõpp. Vapustav võistlus. Ott
saab meistritiitli ja postuumselt ka Eesti ujumise kuulsuste halli. Teised mehed tulemust kirja ei saanud.